Iya, nggak apa-apa. Kau bacubo lagu Puncak Lawak ya. Kisah lamo. Hah? Iyo, ajar, makan ajar. Langsung dua nikah. Iya, anak Nitin yang laki-laki yang gede itu. Iya, dua. Kisah Puncak Lawang, yaitu ciptaan dari Asben. Sehat.